torches éteintes. L'aurore a traversé la salle du festin, traînant ses voiles gris parmi les roses mortes. Un souffle insidieux glisse à travers les portes. À pas lourd, à pas lent, tel un spectre hautain, l'aurore a traversé la salle du festin. Un rayon est tombé sur les torches éteintes, qui rougissaient les seins orgiaques, les bras désordonnés, les fleurs qui charmaient le repas, les lys meurtris, les sanglantes hyacinthes. Un rayon est tombé sur les torches éteintes. Voici la place où ton corps chaud s'est détendu, le coussin frais où s'est roulé ta chaude tête. Le luth qui souligna l'éloquente requête, le ciel peint, reflété dans ton regard perdu. Voici la place où ton corps chaud s'est détendu. Tes ongles ont meurtri ma chair, parmi les soies, j'emporte la trace orgueilleuse. Tes phares s'envolent en poussière, et sur les lits épars, tes voiles oubliées sont témoins de nos joies. Tes ongles ont meurtri ma chair, parmi les soies. Implacables, ainsi que d'ingénus témoins, les choses sont, dans leur netteté qui m'accuse, le rappel froid et clair de cette nuit confuse. Tes parfums oubliés persistent dans les coins. Les choses sont, parfois, d'implacables témoins. La première lueur vacille sur les torches, éteinte froidement dans la froideur du jour. Je songe à ma jeunesse, à son vibrant amour, au jasmin qui faisait plus radieux les porches. Comme un supplice antique et savant, inventé par un despote aux yeux creusés par le délire. L'horreur de n'être plus ce confus me déchire, et le soir envahit mon palais enchanté. Je vois se rétrécir l'ombre des hyacinthes. La fièvre me secoue en des frissons ardents. Voici l'aube parfaite, mais je claque des dents. Parmi les lys fanés, les torches éteintes. Voici ce que je chanterai. Les suaves repos, les tendres accalmies, vous seuls me les donnâtes, ô mes amis. Je suis reconnaissante et charmée en songeant à vos longs corps pareils à des cierges d'argent. Vous fûtes la bonté de mes heures mauvaises, le baume oriental qui trompe les malaises. Et vous m'avez conduite en un verger païen, où l'âme ne regrette et ne désira rien. Vous fûtes la fraîcheur du soir sur mon visage, et la volupté triste et la tristesse sage. Par vous, jadis, ô ma maîtresse, je connus la majesté des seins magnifiquement nus. Vous fîtes rire en moi la jeunesse et la vie, vous m'avez consolé et vous m'avez ravi. Au hasard des destins, vous fûtes tour à tour la passion cruelle et le tremblant amour. Je vous prends, je vous respire, mes aimés, ainsi qu'une guirlande aux fraîcheurs embaumées. Vous avez su tourner vers vous tous mes désirs, et vous avez rempli mes mains de souvenirs. Je vous ai dit, à vous qui m'avez couronné, qu'importe les demain, cette nuit m'est donnée. Éternelle douceur de la douceur qui fuit, nul vent n'emportera l'odeur de cette nuit. Vous avez dénoué mes cheveux, ô maîtresse, et vous avez mêlé des roses à mes tresses, si bien que je n'ai plus sangloté de ne voir à mon front ni léger pampre ni laurier noir. La gloire m'a souri dans les aubes dorées, puisque ma gloire est de vous avoir adoré. Vous m'avez enseigné dans les jardins
sachant que je vous louerais mieux, l'amertume du chant, et d'une voix parfois troublée, parfois claire. Ô femmes, j'ai chanté dans l'espoir de vous plaire. Les roses sont entrées, ma brune aux yeux dorés, ton corps d'ivoire et d'ambre a laissé des reflets lumineux dans la chambre, au-dessus du jardin. Le s'éclaire de minuit, sous mes paupières closes, rayonne encore. Je suis ivre de tant de roses, plus rouges que le vin. Délaissant leur jardin, les roses m'ont suivi. Je bois leur souffle bref, je respire leur vie. Toutes, elles sont là. C'est le miracle. Les étoiles sont entrées, hâtives, à travers les vitres éventrées, dans l'or fondu coula. Maintenant, parmi les roses et les étoiles, te voici dans ma chambre, abandonnant tes voiles. Et ta nudité, lui. Sur mes yeux s'est posé ton regard indicible, sans astre et sans fleurs. Je rêve l'impossible, dans le froid de la nuit. Paroles soupirées, quelle tristesse après le plaisir, mon ami, quand le dernier baiser, plus triste qu'un sanglot, s'échappe en frémissant de ta bouche blêmie, et que, mélancolique et lente, sans un mot, tu t'éloignes à pas songeur, ô mon ami. Pareille la douleur des adieux dans les soirs, l'angoisse qui nous vient de la volupté lasse, pareil au ver qui ne sait plus nous émouvoir, pareil au noir cortège impérial qui passe dans le funèbre éclat des cierges vers le soir. Et je te sens déçu et je me sens lointaine. Nous demeurons avec les yeux de l'exilé, suivant, tandis qu'un fil d'or frêle nous enchaîne. Du même regard là, notre rêve envolé. Autre déjà, tu me souris, déjà lointaine. Pour toutes, très chère, sois plus femme encore, si tu veux me plaire davantage, et sois faible et sois tendre, mêle en pleurant des fleurs tristes dans tes cheveux, et sache t'incliner au balcon pour attendre. Ce qu'il est de plus grave en un monde futile, c'est d'être belle et c'est de plaire aux yeux surpris, d'être la cime pure et l'oasis, et l'île, et la musique étrange où sont jamais appris. Qu'un changeant univers se transforme en ta face, que ta robe salie à la couleur du jour, et choisis tes parfums avec un art sagace, toi qui sais qu'un parfum peut attirer l'amour. Immobile au milieu des jours, sois attentive, comme si tu suivais les méandres d'un champ. Allonge t'apparaisse à l'ombre d'une rive, erre sous les cyprès à l'heure du couchon. Très chère, sois la princesse des ruines. Dans les cloîtres anciens frissonne l'hiver, tes temples murmurant aux ombres sibyllines, et souffrent de la mort du soleil sur la mer. Commune dont naît la race et qu'on exile, sois faible et par le bas y marche avec lenteur,
expire chaque soir avec le jour fébrile, agonise d'un bruit et meurt, d'une senteur. Étant ainsi ce que mon rêve t'aurait fait, reçois de mon amour cet hommage fervent. Ô toi qui sais combien le ciel est décevant, ô curiosité fébrile d'un poète, car je retrouverai dans ton unique voix, dans le rayonnement de ton visage unique, toute l'ancienne pompe et l'ancienne musique, et le tragique amour des reines d'autrefois. Tes cheveux seront mon royal diadème, les sirènes d'hier chanteront dans ta voix. Tu seras tout ce que j'adorais autrefois. Toi seul incarneras l'amour d'hiver que j'aime. La lune s'est noyée, seule. Je sais la mort de Madonna la lune, de la lune aux cheveux si blonds et si légers, aux yeux si purs et dont les voiles ouvragés glissaient avec un si doux frisson dans la brume. Hier soir, quand j'errais au loin, je l'aperçus. Je l'aperçus penchée et pleurant, souillieuse, ainsi qu'une fantasque et plaintive amoureuse, se lamentant des chers baisers trop tôt déçus. Comme pour un festin, elle s'était parée. Elle s'était parée avec ses colliers d'or. Un hibou, s'élevant dans un crin de ses faisseurs, la frôla doucement de son aile égarée. La lune s'inclina, tel au soir de jadis, au long soir de jadis tremblant sur l'eau dormante. Elle mirait son front capricieux d'amante. Et soudain, j'entendis un froissement d'iris. J'écartai les roseaux frémissants et tenaces, tenaces à l'égal de frêles bras liés. La lune reposait avec ses beaux colliers. Au loin se répandait un train de voix basse. La lune diffusait une faible splendeur, une splendeur mourante au fond des herbes glauques. Et voici que, soudain, ayant dessus ses champs rauques, un crapaud se posa froidement sur son cœur. Et je pleure la mort de la lune, madame, de madame qui gît au fond des nénuphars. Il n'est plus de clarté dans ses cheveux épars, et ses yeux ont perdu l'azur vert de leur flamme. Quel lit recueillera mon frileux désespoir, mon désespoir d'amant fidèle et de poète, où tout ce que le vin brut de mes pleurs inquiète, la lune s'est noyée au fond de l'étang noir. Elle demeure en son palais. Elle demeure en son palais, près du Bosphore, où la lune s'étend comme en un lit nacré. Sa bouche est interdite et son corps est sacré. Et nul être, sauf moi, n'osa l'étreindre encore. Des nègres côteleux la servent à genoux. Humble, ils emportant des regards de menace, fugitifs à l'égal d'un éclaireur qui passe. Leur sourire est très blanc et leurs gestes sont doux. Ils sont ainsi mauvais parce qu'ils sont uniques, et que seul que j'aime a des yeux sans pareil, pleins d'abîmes, de mer, de désert, de soleil, qui font vibrer d'amour les moelles et les nuques. Leur colère est le cri haineux de la douleur. Et moi, je les excuse en la sentant si belle, si loin d'eux à jamais, si près de moi. Pour elles, on les voit souffrir en mordant une fleur,
J'entre dans le palais baigné par l'eau charmante, où l'ombre est calme, où le silence est infini, où, sur les tapis frais, plus qu'un herbage uni, glisse avec lenteur les pas de mon amante. Ma sultane aux yeux noirs m'attend, comme autrefois. Des jasmins enlaceurs voilent les jalousies. J'admire, en l'admirant, ses parures choisies, et mon âme s'accroche aux bagues de ses doigts. Nos caresses ont de cruels enthousiasmes, et des effrois et des rires de désespoir. Plus tard, une douceur tombe, semblable au soir, et ce sont des baisers de sœur, après les spasmes. Elle redresse un pli de sa robe, en riant, et j'évoque son corps mûri par la lumière, auprès du mien, dans quelque inégale cimetière, sous l'ombre sans terreur des cyprès d'Orient. Je cacherai ma flûte. Je m'écoute avec des frissons ardents. Moi, le petit fond nos regards farouches, l'âme des forêts entre mes dents. Le dieu du rythme habite ma bouche. Dans ce bois, loin des aguipants rôdeurs, mon cœur est plutôt qu'une rose ouverte. Les rayons, chargés d'heureuses odeurs, dansent au son frais de la flûte verte. Mêlez vos cheveux et joignez vos bras, tandis qu'à vos pieds le bélier s'ébroue. Nymphes des halliers, ne m'approchez pas, allez rire ailleurs pendant que je joue, car j'ai la pudeur de mon art sacré, et pour honorer la muse hautaine, je chercherai l'ombre et je cacherai mes pipeaux vibrants dans le creux d'un chêne. Parmi la tiédeur, parmi les parfums, je jouerai le long du jour, jusqu'à l'heure des cœurs turbulents et des jeux communs, et des seins offerts que la brise effleure. Je tairai mon chant pieux et loyal aux amants de vin, aux chercheurs de proie. Seul le vent du soir apprendra mon mal, et les arbres seuls connaîtront ma joie. Je défends ici mes instants meilleurs, ô que mes pieds de vos yeux de chèvre, ô mes compagnons, allez rire ailleurs, pendant que le chant fleurit sur mes lèvres. Sinon, je suis fond après tout, si beau que soit mon hymne, et beau qui se rebiffe, je me vengerai d'un coup de sabot, et d'un coup de corne, et d'un coup de griffe. Caravane. C'est le soir. On entend passer des caravanes. Rythmiques, les chameaux allongent leurs pas lourds. La clochette leur couchette des refrains sourds. Smyrne dort, du sommeil repu des courtisanes. Dans un jardin créé par les mains de la nuit, de faibles jasmins déroulent leurs lianes. Et mes rêves s'en vont, comme des caravanes, vers le désert charmant où mon cœur les conduit. Mes songes, défilant en lente caravane,
et portant leur fardeau de désir et d'espoir, s'en vont au bruit lointain des cloches, dans les soirs, vers la maîtresse brune aux poignets diaphanes. Orientalement immuable, elle attend, sultane triste, avec les yeux noirs des sultanes, et peut-être, entendant passer mes caravanes, ses yeux les suivront-ils dans leur marche? Un instant. Les sources, les palmiers, les dattes, les bananes, lui font un grand décor clouté de tamaris. Elle seule règne en l'incroyable oasis que cherche vainement la soif des caravanes. Interdite au regard, à leur ferveur profane, beauté captive au long loisir plein de regrets, ma maîtresse repose en un palais sacré, où mes rêves s'en vont, comme des caravanes. Les êtres de la nuit. Les êtres de la nuit et les êtres du jour ont longtemps partagé mon âme, tour à tour. Les êtres de la nuit m'ont fait craindre le jour. Quand les êtres du jour sont triomphants et libres, nulle secrète horreur ne fait vibrer leurs fibres. Ils ont le pas marqué de ceux qui naissent libres. Les êtres de la nuit sont lents, passifs et doux. Leur âme est comme un fleuve obscur et sans remous. Leurs gestes sont furtifs et leurs rires sont doux. Les êtres du jour ont des prunelles claires, que ce bleu que voient seuls les aigles dans leur air. Les êtres du jour ont des prunelles très claires. Ce sont des bâtisseurs, des héros et des rois, des princesses du Nord au fond des palais froids. Ils ont le large front des héros et des rois. Les êtres de la nuit sont craintifs, mais dans l'ombre, un phosphore inconnu lui en leur regard sombre. Les êtres de la nuit sont ranimés par l'ombre. Les êtres de la nuit sont faibles et charmants. Ils trompent, et ce sont de fugitifs amants, des maîtresses au cœur perfide et charmant. Le souffle de baisers cruels emplit leur bouche, et leur pas se dérobe ainsi qu'un vol farouche. On ne boit qu'un baiser décevant sur leur bouche. Il faut craindre la voix des êtres de la nuit, car leur corps souple glisse entre les bras et fuit, et leur amour n'est qu'un mensonge de la nuit. Fête d'automne. L'espoir de vivre ailleurs des jours clairs m'abandonne, et je célèbre ici la fête de l'automne. Au-dessus de ma porte, avec un regret doux, et chantant, suspend les guirlandes d'or. Qu'une femme au regard que nul mort n'étonne, accueille, en pleurant sur la mort de l'automne. Ma maîtresse d'hier, nous ne fûmes jamais un couple harmonieux. Autrefois, je t'aimais. Je goûte en ce baiser que ta bouche me donne l'odeur de l'herbe humide et des feuilles d'automne, l'odeur lourde des lourds raisins, et cette odeur de pas
vos morts que jette au loin le vent rôdeur. Seul dans mon jardin fané, je me couronne de feuillages et de violettes d'automne.